a ddarllenon ni sef Colosiaid yr ail bennod. Yr adnodau yw 11 i 13. Yn hwn medd Paul hefyd a chenweidiwyd, ac enweidiad nid o waith llaw trwy ddios corff pechodau y cnawd yn enweidiad Crist, wedi eich cyd-gladdu ag ef yn y bedydd, yn hwn hefyd eich cyd-gyfodwyd trwy ffydd gweithrediad Duw, hwn a'i cyfododd ef o feirw, a chwythau pan oeddech yn feirw mewn camweddau, a di-enweidiad eich cnawd, a gyd-fywhaodd e fe gydag ef, gan faddau i chwi yr holl gamweddau. Mwyn i ni ddechrau trwy i ni gyd i ddychmygu dyn ifanc. Ac mae'r dyn ifanc yma yn gyfoethog. Mae'n gyfoethog iawn. A nid yn unig mae'n filiwnydd, ond mae e'n biliwnydd. Mae ganddo fe feddiannau lawer. Tai, tiroedd, cerbydau, cwmnioedd, popeth. Meddyliwch am Branson, neu Bezos, neu Musk. Nawr fi moyn i chi feddwl am fenyw ifanc sydd i'r gwrthwyneb o ran meddiannau. Mae hi dlawd. Mae ganddi gyfrif banc, ond ychydig iawn sydd yn y banc gyda hi. Nawr ni'n mynd i ddychmygu bod y ddau yn cwmpo mewn cariad ac yn priodi. Ac wrth briodi, mae nhw fel mae cyplau briod yn gwneud, yn rannu eu cyfrif banc. I'r wraig, mae'r sefyllfa wedi newid yn aruthrol yn diwedd, dros nos. Oherwydd ei pherthynas, gyda'i gŵr newydd, oherwydd bod hi wedi uno, gyda'i gŵr mewn priodas, mae ganddi ddigonedd. Mae hi nawr hefyd yn filiwnydd. Mae ryddid gyda hi i ddefnyddio yr holl gyfoeth, oherwydd mae wedi dod i undeb gyda'i gŵr newydd. Mae hyn yn ddarlun i ni bawb o'r Cristion. Pob Cristion. A dyna beth sydd gan Paul i ddweud wrth y Cristnogion yma yn Colosia. Mae yn Iesu Grist bob cyflawn. Mae e'n gyfoethog o ble gyd ynddo ef. Mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio yn gorfforol. Fe yw'r dyn gyfoethog yn ein darlun. Ond mae pob Cristion wedi ei uno gyda yr arglwydd Iesu Grist. Os licwch chi, mae pob Cristion wedi priodi yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, mae pob Cristion wedi cyflawni hefyd. Adnod 10, ac yr ydych chwi wedi eich cyflawni ynddo ef. Hwn yw pen pob tywysogaeth ac awdurdod. Pan ni'n dod yn Gristnogion, ni'n gweld hyn am y tro cyntaf. Ni'n derbyn hyn am y tro cyntaf. Bod Iesu Grist yn dod yn eiddo i ni, a'r cyflawnder sydd gydag e. Y gyfrinach i fyw y bywyd Cristnogol yw i gofio hyn. A pheidio gadael cael ein llygad dynnu i ffwrdd. A dyma'r peryg, medd Paul, wrth y Cristnogion yma yn Colosia. Mae'n ymddangos fod rai wedi dechrau symud i ffwrdd o hyn. Mae'n ymddangos fod yna rai, gai athrawon,
wedi dechrau dysgu beth mae Paul yn galw'n philosophy a gwag dwyll a thraddodiadau dynion. Siwr o fod oedd eu cymhellion nhw yn dda. Oedden nhw moyn i Gristnogion symud ymlaen. Roedden nhw moyn i Gristnogion gynyddu. Roedden nhw moyn ymgysegru. Roedden nhw moyn sancteiddio. Mae rhain i'n gymhellion da. Fe ddylen ni fel Gristnogion am y bethau hynny. Fe ddylen ni am symud ymlaen. Fe ddylen ni am ein sancteiddio. Dyn ni ddim fod i aros yn yr unfan. Dyn ni fod i dyfu fel Gristnogion. Ond mae wastad yn beryg i chi'n gweld i feddwl yn bod ni'n gwneud hynny trwy ryw ffyrdd sydd yn gau. Trwy ryw ffyrdd sydd ddim wir o les i ni. Ddim o ddew. I ddweud y gwir, fel ni wedi gweld yn barod, maen nhw'n niweidiol i ni. Maen nhw'n arwain i gaethiwed yn hytrach na'n helpu ni symud ymlaen. Nawr, yn yr adnodau dan sylw heno, mae Paul yn siarad am enweidiad. Enweidiad, circumcision, fel chi'n gwybod, yw llawdriniaeth sydd yn symud i ffwrdd y croen sydd ar flaen organ sydd yn cenhedlu mewn dyn. Nawr, y cwestiwn sy'n codi yw yn pam? Pam yn y byd mae Paul yn dechrau siarad am hyn? Wel, mae'n resymol i ni feddwl bod yna rai yn yr eglwys wedi dechrau siarad am hyn. Bod y mater wedi dechrau codi yn yr eglwys yng Nghalossia. Nawr, does neb yma hyn o'r oes e. Does neb yma yn mynd i siarad am enweidiad. Does neb yn resolfen heno yn mynd i siarad am enweidiad. Falle mae rai bobl ddim yn gwybod beth yw enweidiad yn y pentref. Felly mae cwestiwn i ni, pam bydden ni am edrych ar hyn gyda'n gilydd heno? Wel, oherwydd yr oblygiadau sydd gan Paul yn yr adnodau. Ac mae'r oblygiadau yn bwysig i ni hefyd. Ac felly dyma'n thema ni heno, enweidiad. Neu os ydych chi moyn teitl, chi bod mae rai pregethwyr yn hoffi roi teitlau i'w pregethyn. So dyma'n teitl i, enweidiad nid o waith llaw. Achos mae'n dod o'r adnodau hyn. Enweidiad nid o waith llaw. Nawr, bod e'n fater diarth i ni. Diarth iawn, yn diwedd, enweidiad. Mae'n chi fod yn amneddgar gyda fi, wrth i ni fynd trwy. A gobeithio, mwyddi yw bydd Duw yn siarad i ni, wrth i ni fynd trwy hyn. Tri phen sydd gyda ni heno, wrth i ni edrych ar adnodau. Y pen cyntaf sydd gen i yw hyn, yr enweidiad gwreiddiol. Yr enweidiad gwreiddiol. The original circumcision. Ac i hyn, mae rhaid i fi fynd â chi nôl. Mae rhaid i gael gwers hanes am dipyn bach. Byddwch yn amledd. Mae rhaid i chi'n hoffi gwersi hanes, mae rhaid i chi gysau gwersi hanes. Wel, byddwch yn amledd gyda fi wrth i ni fynd yn ôl, reit nôl, 4,000 o flynyddoedd yn ôl. Ac i ni'n mynd nôl i Irac, 4,000 o flynyddoedd yn ôl. I ddyn cyffredin. Cyffredin iawn, jyst fel pawar. Yn byw i fywyd yn Irac. Dyn drwg, fel pawb arall. Di-dduw. Ond fe ddaeth Duw ato fe. A dweud wrtho fe bod e'n mynd i fendithio fe. Dyn oedd Abraham. Wrth gwrs, a ddaeth yn Abraham. Ond Abraham oedd ar y pryd. Fe ddaeth Duw at Abraham a dweud wrtho fe bod e'n mynd i'w fendithio fe.
bod e'n mynd i roi addewid, fe nath e addewid mawr ar dyn hyn. I ni galw yn cyfamod, ond y gyd yw addewid mawr difrifol oddi wrth Dduw. Ac yn yr addewid yma, roedd sawl peth i Abraham. Ond yn y bôn, dyma beth roedd Dduw yn dweud wrth Abraham, y bydde fe'n Dduw iddo fe. Meddyliwch chi am hynny. Jyst meddyliwch am hynny am funud. Bod Dduw yn dod at chi ac yn dweud wrthych chi, wy'n mynd i fod yn Dduw i ti. Ac i'w ddisgynyddion ar ei ôl e. Hynny yw, oedd e'n mynd i fod gyda fe. Oedd e'n mynd i'w fendithio fe. Oedd e'n mynd i'w gadw e. Oedd e'n mynd i fod o'i blaid e. Oedd e'n mynd i weithio yn ei fywyd e. Oedd e'n mynd i'w gyfiawnhau e. Oedd e'n mynd i'w sancteiddio fe. Chi'n cofio Paul yn dweud blynyddoedd yn ddiweddarach, os yw Duw troson, pwy all fod i'n herbyn? Wel, dyna beth oedd Duw yn addo i Abraham. Wy'n mynd i fod troso ti. Thomas Charles yn dweud hyn. Oedd Griffith yn dyfynnu Thomas Charles wythnos diwetha. Ni'n falch iawn am hynny. Felly fi'n mynd i gopio fe a roi ychydig bach o dyfyniadau Thomas Charles i chi. Y mae yr un addewid hon yn cynnwys y cwbl yn ddi. Nid oes dim ychwaneg, dim mwy hynny yw, nid oes dim ychwaneg gan y Duw mawr yw addaw i addo, ond addo ei hun. Da ynddo fe. All Duw ddim addo mwy na hynny i rywun, ond addo ei hun. Wy'n mynd i fod yn Dduw i ti. Pam? Oedd Abraham wedi gwneud rhywbeth? No. Oedd wedi bod yn dda? No. Just gras Duw. Trigaredd Duw. Nawr, fel arwydd a sel o hyn o'r addewid mawr yma, roedd Abraham i wneud rhywbeth. Roedd ei enweidi i hun a'r holl wrywod yn ei deulu. Roedd ei dorri'r croen i ffwrdd o'r aelod gwrywaidd yn ei gorffe, ac fe fyddhaodd Abraham i hynny. Yn arwydd iddo fe. Os mae rhywbeth yn arwydd, mae'n pwyntio at rhywbeth, yn dydi? Mae'n dwy'n eich sylw chi at rhywbeth. Y sain. Pob tro bydde Abraham yn edrych ar ei gorff, bydde fe'n atgoffa fe o'r addewid mawr yma. Mae Duw wedi addo i fi bod e'n mynd i fod yn Dduw i mi. A bydde fe'n atgoffa fe o hynny. Ond hefyd, yn fwy na hynny, roedd e'n sel ar yr addewid. Hynny o'n gadarnhad Duw. Roedd e'n garanti Duw yn ei gorffe, stamp Duw os licwch chi, yn ei gorffe bod Duw yn mynd i wneud hyn. Oedd e fel pan i ni'n torri'n enwau, yndyn ni. Fi moyn rhywbeth o addewid bod ti'n gytuno i hyn. Nid i torri dy enw fan hyn. A roedd fel petai Duw yn torri enwau yn llythrenol yn nghorff Abraham yn yr enweidiad hyn. Dilysu yr cyfamod. Nawr, roedd yr enweidiad felly yn arwydd i Abraham i fod yn mewn perthynas a Duw, i fod yn mewn undeb a Duw. Roedd e'n arwydd y bydde Duw yn tynnu ffwrdd. Cofiwch beth yw e? Torri ffwrdd y croen. A dda'n addas felly, yn dweud achos oedd e'n atgoffa, mae'n ddarluniadol i Abraham, bod Duw yn mynd i tynnu ffwrdd rhywbeth oddi wrtho fe. Tynnu ffwrdd pechod Abraham a'i ddisgynyddion e. Felly yn arwydd o gyfiawnhad a sancteiddhad. Hynny yw, yn arwydd i Abraham bod Duw yn mynd i dderbyn e yn gyfreithlon. Clirio'i ddyled e
ryddhau o gondemniad yn ei erbyn ni. Ac yn arwydd y bydde Duw yn gwneud hyn yn fewnol yn ei galon ni. Ac oedd e'n arwydd addas yn oedd e fel wedi dweud. Beth oedd yn digwydd? Oedd rhaid chi dorri, gael cyllell a torri ffwrdd y croen. Byddai'n boenus. Fe fydde'n y wad. Fe fydde'n y glwyf ar ôl hyn. Ac roedd hyn yn arwyddo i Abram a'i ddisgynyddion bod yna gost i hyn. Bod yna ddioddef aberth. Mae rhaid wrth wad. Yn cofio'r adnod heb ollwng gwad. Nid oes maddeuant pechod. Pob tro bys y bachgen bach yn cael ei enweidi, y gweidi yma, yn atgoffa nhw. Mae rhaid wrth aberth am hyn. A ble yn y ran sydd yn cenhedlu yn atgoffa Abram o'r disgynyddion byddai'n dod ac o'r un disgynydd byddai yn dod, yr had y byddai'n dod. Felly, yr oedd yn arwydd gwerthfawr, yn dweud, yn arwydd gwerthfawr i'r Iddewon, i Abraham a'i ddisgynyddion. Dyna'r pen cyntaf. Da iawn chi bod yn amreddgar. Enweidiad gwreiddiol. Nawr, yr ail ben sydd gyda ni yw hyn. Y gau enweidiad. Y gau enweidiad. Gwreiddiol, gau. Cwestiwn sydd yn codi. Pam? Pam mae Paul yn codi hyn? Wedi crybwyll yn barod, siwr o fod, roedd rai yn yr eglwys yn dechrau dysgu y Cristnogion awr yn Colosia, mae rhaid i chi gael eich enweidi. Falle i chi meddwl, pam meddwl ni? Wel, mae'n resymol i ni feddwl am hyn. Meddyliwch gyda fi nawr am ychydig am y sefyllfa newydd yma Colosia yn darllen nhw. Roedden nhw'n darllen yn yr Hen Testament am enweidiad. Yr un yw'r addewid hefyd. A ddaeth i Abraham ar Efengil yn y Testament newydd, felly roedd llawer yn gyffredin. Roedd y Cristnogion yma o genedlyddynion yn gweld yr Iddewon ac yn meddwl, wel, maen nhw wedi enweidi. Nhw'n darllen yr Hen Testament, bod Moses wedi enweidi, Abraham wedi enweidi, Dafydd wedi enweidi. Ac yn y blaen, o falle nhw'n meddwl, falle dylswn ni cael yn enweidi. Falle roedd rai yn dweud, wel, chi wedi dod yn Gristnogion, ond chi'n gwybod beth, oedd mwyn bod yn Gristnogion special, mae rhaid i chi gael eich enweidi. Chi'n mwyn bod yn fwy sanctaidd? Wel, mae rhaid i chi gael eich enweidi. Ni'n gallu deall hynny. Ydyn ni, mae'n resymol i ni feddwl fod hynny wedi digwydd. Mae Paul yn ysgrifennu o'r carchar ac yn dweud wrth y Cristnogion hyn yn Colosia, na, does dim rhaid i chi. Peidiwch gwrando ar hyn. Gau athrawes. Mae hyn yn anghywir. Nid yn unig mae'n wastraff amser, ond mae'n mynd i gael chi'n mynd i drwbl. Chi'n mynd i fynd ar gyfeilion. Dyw e ddim yn gwneud chi fwy sanctaidd. Y cyfoeth ydych chi'n barod. Chi wedi priodi. Chi'n cofio? Chi wedi priodi. Chi'n fwyliwnydd yn barod. Does dim angen hyn arnoch chi. Mae'r ddefod wedi dod i ben. Mae rhywbeth gwell dych chi nawr.
Mae'n enweidiad gwell wedi dod i chi. Oedd yn bwysig? Enweidiad oedd. Oedd yn werthfawr? Oedd. Ni wedi gweld hynny. Ond nawr mae wedi dod i ben. Pan rwygwyd y llen yn y deml, fe ddath ei ben. Pan wedodd Iesu Grist ar y groes, gorffennwyd, fel yr holl dywall gwaed arall, mae wedi dod i ben. Iesu oedd yr un ola i ollwng i waed e. Unwaith am byth oedd ddigon. Cofiwch eich cyfrif banc. Cofiwch bod chi wedi eich cyfoethogi yn Iesu Grist. Llwch chi ddim adio at y cyfoeth trwy gael eich enwedu nawr. Beth yw cymwysiad hyn, ffrindiau? Chi dal yn amneddgar, a chi dal falle meddwl, beth yw hyn i ni? Gobeithio chi'n gweld typyn bach o'r cymwysiad, heb i fi fynd ati. Yna beth yw hyd i chi'n gweld yn gallu dod i'n bywydau ni ac i'r eglwys, dim enweidiad. Does neb, falle mae rhywle, ond wy ddim yn gwybod am neb sydd yn dweud wrth ni dylwn ni cael yn enwedu. Ond mae yna, chi'n gweld, gai a thrwyweithiau, fel ni wedi dweud sawl tro, sydd yn cripad mewn. Defodau, defod oedd yr enwedu. Mae yna bobl o hyd yn dweud, wel, da iawn, chi'n Gristnogion, ond chi'n gwybod beth, mae eisiau defod yma yna chi. A wedyn byddwch chi'n fwy sanctaidd. Ond mi'n fyddiwyd yn barod. Allwn ni roi lot o enghreifftiau, ddim moyn gwastraffu amser ar y pwynt yma. Ond chi'n gwybod beth fi'n meddwl? Defodau. Chi'n moyn i meddwl yn syth am yr eglwys babyddol. Yn dweud, mae'r eglwys babyddol yn dweud, wel iawn, ond mae rhaid i chi gael hyn. Mae rhaid i chi mynd i'r offeren. Chybod, neu mae rhaid i chi mynd ar ryw beryr undod, neu rhywbeth. A newch chi hynny. Fwy sanctaidd. Gwrando ar y radio'n ddiweddar. Nid pabyddion yn credu taw eglwys Loegr. A rhyw gwmni o bobl, ac roedden nhw wedi creu rhyw gwmni ac yn annog, chi'n gwybod, pethau fel distawrwydd, dim cael rhyw. Wel, os oedden nhw'n meddwl o tu fas i brwdes, popeth yn iawn, cytuno hynny. Ond o fewn brwdes, chi'n gwybod, pethau hyn yn gallu dod, y defodau hyn. Bydd hyn yn ei chi'n special, grawys, lent, dim bitter. Wel, jyst rhyw ddefod, ddim yn ei gwaniaeth. Mae gen i bopeth. Di priodi'r miliwnydd. Fe yw'r cyfoeth. A mae hynny'n arwain ni at yr trydydd pen, y pen olaf. Ni wedi gweld y gwreiddiol, y gai, a nawr yn trydydd, y gwir enweidiad. Neu os chi moyn, yr enweidiad gwell. Sef yr enweidiad nid o waith llaw. Pam nad oes rhaid i chi gael eich enwedu yn Colosia? Chi'n gwybod beth yw ateb Paul? Achos chi wedi eich enwedu yn barod. Dyna beth mae'n dweud. Yna'r hwn hefyd, Iesu Grist, eich enweidiwyd. Ac enweidiad nid o waith llaw. Dyma rhan o'ch cyfoeth chi. Dyma rhan o'r biliwn sydd yn y banc gyda chi yn nawr. Chi wedi cael eich enwedu. Chi'n gwybod hynny? Os ych chi'n Gristion heno, chi wedi eich enwedu. Dewch eto nawr te, ar beth mae Paul yn dweud, yn yr hwn hefyd, eich enweidiwyd ag enweidiad nid o waith llaw, trwy ddios corff pechodau y cnawd
yn enweidiad Crist. Wedi eich cyd-gladdu ag ef yn y bedydd, yn yr hwn hefyd eich cyd-gyfodwyd trwy ffydd gweithrediad Duw, ar hwn ei cyfododd ef o feirw a chwythau, pan oedd eich yn feirw mewn camweddau, a di-enweidiad eich gnawd. Ac ef yw haodd efyd, gydag ef, gan faddau i chwi, yr holl gamwedd. Dyna'n rhoi thrill i chi. Mae'n rhoi thrill i fi. I feddwl bod fi wedi cael fy enweidi gan yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw y peth hynny, yr oedd yr enweidiad gwreiddiol yn arwyddo i Abraham a'i had. Mae'n reality i ni, os ni'n Gristnogion. Yr hyn roedd yn gysgod i Abraham yn yr arwydd. Mae'n sylwedd i ni yn ein calon ni. Nid o waith llaw, medd Paul. Hynny yw, nid o waith llaw dyn. Nid dyn sydd wedi dod ar ryw gyllell a gwneud rhyw lawdriniaeth arnych chi. Mae hwn yn rhywbeth goriwch naturiol. Mae Duw wedi gwneud yn eich calon chi. Mae Iesu Grist wedi gwneud marc ar ein calon ni. Fe ei hun, enweidiad Crist, fe ei hun. Nid tynnu croen, ond y peth roedd y croen yn arwyddo, sef ein llygredigaeth ni. Dios corff pechodau cnawd, mae wedi torri ffwrdd. Y gelen mawr oedd yn ein bywyd ni, sef pechod, ein chwantau ni, ein diffyg ni, ein diffyg disgyblaeth ni, y llygredigaeth ni, y pethau horrible na amdano ni. Mae Iesu Grist wedi torri ei ffwrdd. Torri ei ffwrdd. Mae wedi diddymu grym pechod. Mae wedi torri ffwrdd ei ogrwydd pechod yn ein bywyd ni. Ni methu ein hunain. Roedden ni'n methu. Dyna ddim yn gallu. Dyma pam mae hyn yn berthnasol, ffrindiau. Chi dal dyfu? Pam ni'n sôn am hyn yno? Achos mae hwn yn berthnasol i ni gyd. Oherwydd ni'n methu reoli'n hunain. Yn nwyau ni. Yn chwantau ni. Chi ddim yn gallu reoli nhw ar ben eich hun. A byddwch chi byth yn. Byddwch chi wastad yn wyllus yn gaeth. A dim difodau ar ben ei hun. Ddim yn abl i'n helpu ni. Na, dim yn abl i'n helpu ni. Ni allai'r holl fwrdd fyth olchi ymryw. Y gwaed y creaduriaid amled o'n i'n rhy bell. Roedden ni'n farw, medd Paul. Yn farw yn ein pechodau. Roedden ni'n bell. Roedden ni fel Abraham yn Ur y Caldeaid. Be nath ein dyweddu yr arglwydd Iesu Grist? Wel, dod i'r byd, a mae'n enwedu ni. Dod â chyllell, miniog, a thynnu ffwrdd y bydreddi, yn cyfiawnhau ni, yn sancteiddio ni. Chi'n gwybod am hyn? Yn gofyn i chi, ffrindiau. Ydych chi'n gwybod am hyn yn eich profiad? Iesu Grist yn tynnu amaeth rhywbeth o chi ddim yn gallu. Chi'n gwybod am enweidiad nid o waith law. Sut mae'n neud e? Sut mae e'n torri ffwrdd? Sut mae e'n torri'r pechod allan? Beth yw'r cyllell yma? Wel, allwn ni ddweud y cyllell yma yw i air e. Mae air e'n gleddyf da i finiog. A falle trwy bregethu, neu siarad, neu darllen y gair, mae e'n torri trw. Lle dyw neb arall yn gallu torri trw. Mae'n argyhoeddi. Fe glwson ni bore yma am argyhoeddi. Dyna fe. Dyna'r torri yma. Dyna fe. Dwi sbigo ni yn ein calon. Mae'n dechrau waith yno ni o dorri i ffwrdd. Rhiniaethau anodd efallai yn ein bywyd ni, ond Iesu Grist yw sydd yn torri ffwrdd y pechod yn ein bywyd ni. Mae'n rhoi edifeirwch i, mae'n rhoi gras i ni i dorri'r fraich ac i dynnu'r llygaid dde i ffwrdd. Sneb arall yn gallu.
Ond mae'n gallu. Oeddwn ni'n siarad prynawn am C.S. Lewis. Bydd rhaid chi'n gyfarwydd â hyn. Mae ganddo fe ddarlun hyfryd o hyn yn un o'r nofelau, The Voyage of the Dawn Treader. A mae'n gymeriad yn y stori yna o'r enw Eustace Clarence Scrub. A mae'n fachgen drwg anymuno. A mae'n cael ei droi'n ddraig yn y stori. Achos i ddrygiwn ni. Ond mae'n cael ei achub hefyd yn y stori. A mae'n dda iawn ffordd mae Lewis yn disgrifio hyn. Mae'n cael ei arwain y bachgen yma sydd wedi troi'n ddraig gan Aslan y Llew i fyny mynydd at rhyw ffynnon. Ac mae Aslan yn dweud wrtho fe i ddechrau tynnu'r cennau draig, y scales i ffwrdd. A mae'n dechrau, a wedyn mae'n dweud fe mynd i olchi yn y ffynnon. A mae'n dechrau, mae'n cael rhywbeth o lwyddiant. Ond mae'n mynd at y ffynnon a mae'n gweld mae'n dal yn ddraig. A wedyn mae'n trio to. A mae'n trio tynnu'r haenau i ffwrdd. Ond wrth iddo fe tynnu'r haenau i ffwrdd, mae'n gweld bod mwy o haenau yna. Mae'n methu tynnu yr haenau i ffwrdd. A mae Aslan yn dweud wrtho fe, bydd rhaid i fi wneud e. Ac mae'n cael ei bywennau cryfannau. A mae y draig yn gorwedd lawr. A mae'n torri mewn. A mae'n dweud yn boenus. Mae'n meddwl bod wedi cyrraedd ei galon e. A mae'n dechrau rwygo'r cennau diflas yn y ddraig i ffwrdd. Ac wedyn mae'n ei daflu mewn i'r ffynnon. Ac wrth iddo fe molch yn y ffynnon, mae'n teimlo bod e'n fachgen eto. Darlun yw hyn, ynddo fe, o beth mae Iesu Grist yn neud yno ni. Yr enweidiad yma, nid o waith llaw. I ni methu. Ffrindiau, ni'n gweld ni ni ddim yn gallu tynnu'r haenau. Ni ddim yn gallu ddreigio ein hunain. Iesu yna. Ni ddim yn gallu tynnu'r pechod i ffwrdd. Dyma tragedi dyn yn dyfa. Ni ddim yn gallu sorto'n pechod ein hunain. Bydd rhaid iddo fe wneud y llew o lwyth Jwda. Mae rhaid iddo fe fynd mewn yn ddwfn a rhwygo y pechod i ffwrdd. Mae'n gwneud e trwy ysbryd glân. Mae'n rhoi yno ni. Enweidiad Crist yw beth mae'n gwneud. Yna fe, rydym ddim pechod ni gorffen, ond fe enweid yw rhanwydd arostyngiad yn y byd. Fe sgrechodd e, fe weidodd e, fel pob babi arall oedd yn cael ei enweidi. Yn ei enweidiad, medd Thomas Charles, roddodd wystl i'r gyfraith. Wystl yw fel deposit, down payment. Arian chi'n talu mlaen llaw. Yn ei enweidiad, roddodd wystl i'r gyfraith o'r tal llawn a gai ganddo yn ei roddiad ohono ei hun yn gyflawn dros ei bobl, yn offrwm ac yn aberth i Dduw o arogl peraidd. Chi deall beth mae'n dweud? Oedd yr enweidiad yna pan oedd e'n fabi, jyst y dechrau. Just a deposit. O beth oedd e'n mynd i wneud rhyw ddydd ar y groes. Torwyd rhan o'i gorff sanctaidd yn yr enweidiad. Wedi hynny, torwyd ef ymaith yn gyflawn o dir y rai byw. Ond gan i Grist ein llwyr brynu oddi wrth felltith y ddedd, trwy iddo gael ei wneud yn felltith drosto, y mae sacramentau gweidlyd wedi ei hollol diddymu a'i terfynu. Cwestiwn i orffen yw hyn. Ydyn ni wedi ein henweidi? Hyn. Nid o waith llaw.
Ydyn ni'n gwybod am y gwaith yma yno ni? Gwaith yr ysbryd yno ni, y rhwygo yma, pechod i ffwrdd. I dal yn pechu, ond mae'n rhwygo i ffwrdd gan bwyll. Ac ydyn ni'n rhoi ein pwys ni ar yr enweidiad yma, torri yma a ddigwyddodd ar Galfari ar ein rhan ni. Efe dyma rhan o'ch cyfoeth chi, heno. Ydych chi'n mynd i fynd adre yn meddwl, wy'n filiwnydd. Nid achos beth i'n gwneud, ond oherwydd beth nath hwn, fy mhriod, ar fy rhan i. Sy eisiau mwy na hynny arno ni? Dy ddim meddwl.